Malawi Today. Explanation. You know, I've always said when somebody says that they have done something and they have to spend 1 hour explaining what they have done, then they have done nothing. When you have done something, you shut up. The things that you have done speak for themselves. Ntchito ya manja ya wina aliyense imene amayipanga imatha kumuyankhulira yekha. Ntchito ya manja imene ndingapange ine indichitira umboni ndekha ndipo iziyankhula yokha, osati kuima pachulu ndikumauza anthu kunena kuti ine ndapanga ichi, ine ndapanga ichi, ine ndapanga ichi. Sonala. Ndikulandireni pa Limpopo chigawo cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa kuchokera mu mzindazinda uja wa Lilongwe, kumene tikupangira programu yathu, tikupangira mu mzindazinda wa Lilongwe. Amalawi ambiri ayankhula ndipo ndokhumudwa. Sindikudziwa ngati ena president panopa akhulupirira kumene kunena kuti amanamizidwa. Chifukwa tu ineyo ndikanakhala kuti ndiwo, choyamba ndikanazichosa nduna za boma zonse zimene zakhala zikundinamiza. Ndikangothana nawo ine ndikupanga resign, ndikanakhala kuti ineyo ndiwo. Koma poti iwo ananena kale, anatiudza kunena kuti iwo sadziwa kanthu, ndi chifukwa chake mavuto onsewa akuchitika chifukwa chonoti tili ndi mtsogoleri amene samaziwa chimene iye akuchichita, kumapeto kwake akutipwetekesa ife Amalawi. Amalawi komwe ndili kuno ndi Nsanje kumalaka, komwe a president anayankhula kunena kuti amanga manyumba 18 a polisi. Komwe ndili pano ndi pamene pakumangidwa manyumba 18. Musana yathu a president ananena kuti amanga osati tikumanga izi. Ne background yomwe mukuona kumbuyo kwangayi kunoko kuli ma foundation chabe, kunoko kulibeko manyumba amene amachizidwa, koma manyumba awo ali pa foundation level. As you can see, tinacheza pawiri pang'ono information imene tinapeza ndiyonena kuti this project inaperekedwa November, and panali madrays azinthu zina zitatu, planning ndi akuti location chani chizungu. Komano nkhani ndionena kuti zomwe zakambidwa musona kunena kuti kuno kwamangidwa manyumba 18 kulire, koma nkhani ndionena kuti this project yayambidwa December. Kunsanje etu akukana anthu, kunsanje akukana anthu kunena kuti palibe chimene chachitikako kunsanje. Kulumpi iziti kulumpi kuchitipa ndi kujata mumva MP wa MCP akuti a president mkunama. Zimene mwayankhulazo si zimene zachitika kwathuku. So mano ngati MP
ndi wachipani chimene chocho. Iyeyo akuta kulongosola kunena kuti zimene akunena bwana wangayi ndisabodza. Ndipo titati tifunse munthu wina aliyense kumene akuchokera akuyankhulatu, anthu akudowa akuyankhula, anthu akunchisi akuyankhula, anthu akunkhotakota akuyankhula, anthu akuphalombe akuyankhula, pafupifupi boma lina lililonse akunena kuti kulibe chimene achitiridwa. Ndiye kuchokera day one kuzafika lerolo munthu kumachedwa president, chimene amapanga mdziko mundi chani Malawi. Ine ndifuna ndayamikire tu president Chakwera chifukwa cha zitukuko zimene atipangira m'madera osiyanasiyana. President Chakwera apanga zitukuko, ndipo tayamikire kunena kuti zitukuko zimene apanga sitizayiwala nazo. Ndiye ndifuna ndichule chitukuko chimodzi chimene president atipangira. Ndiyamba ndi kutyolo chitukuko chimene atipangira kutyolo kumene kundi kumangunda a president anatisowesera Flora Selemani zitukuko zokhazikika zimene zili ndi maso a Malawi nkumaziona. Kutyolo Flora Selemani kulibe. Iziti kunchisi a Lucas Kapeni kulibe. Alapkeni kukasungu kulibe. Aidini kumangochi kulibe. Asambalopa kulibe kuzomba. Ashaniri Muluzi kubaraka kulibe. A Klaus Chirima kuncheu kulibe. Ndekuli zitukuko zina zimene atipangira president. Anthu akhala akudya chitedze, zitukuko zimene zili zokhazikika, zimene aliyense watha kuziona ndi maso. Azathu akunsanje kudya nyika kwangati kuti kulibe nduna ya zamalimidwe, kunena kuti mwina titenge chimanga tapase anthuwa. Zomvesa chisoni. Anthu akudera la kuchikangawa analasa naone pongozi ya ndege, koma tutayiona mu nthawi ya president wa dziko la Malawi. Zitukuko zokhazikika. Zomvesa chisoni zamanyazi. Wina aliyense angoti koma president nde a president kumene muli inuko mukuti chani mwana miza Malawi. Utenga wanga upite kwa mtundu wa Malawi. Taona kupusisidwa kumene tapusisidwa. Taona kunamizidwa kumene tanamizidwa. Chingakakhaleso ndi chikhumbo chokafuna kukavotera MCP ndi Lazarus Chakwera. Mwamva atu amayi aja, amayi odederuka aja. Amayi odederuka achita kuyankhula
kunena kuti za mabozazo zilibe ntchito, bola ife tiwine chisankho. Nde Amalawi tizikataya nthawi yathu ndi kukavotera zinthu zimene zizi. Ino anthu akunsanje mwanamizidwa, musakhala ndi nthawi yokavotera MCP. Zitukukotu zokhazikika zimene anthu aziona mboma la Peter Liji: nsewu wa Kalonga Songwe, kuzomba kwa ajali, Mzuzu Duo Carriageway, kutekerani Maoni Road, kukasama City CTC kuchitipa, Aida Chirembwe CTC, Mese James for Center Pediatric Surgery na Minjiwa, Neno Skills Development, Kunalikule College, Nansawa Technical College, Nkata Bay Market. Zitukuko zimene tu apito Mutharika anazipanga, anthu akuziona ndi maso, anthu akuyendamo, anthu akudutsamo. Tinalonjezedwa malo mu CTSS, kulibe china chilichonse, ndi boma la Chagwera. Tinanamizidwa mafakitolo opanga majuice, pano tangosala ndi miyezi 5 kuti anthu asankhe boma lina. Mafakitole opanga chips kumwanza mpaka lero kulibe. Fertilizer ochipa, ndelero akukatenga fertilizer ndikumaka mgawa kumachinga, chimangacho chakula kale, cholinga asizana maso kunena kuti anthu akumachinga akolola chifukwa cha fertilizer amene tinapasa. Ndaona Nyamata kunena kuti mubwere muzamtenge fertilizer wanoyi, nde mupitetu mukamtenge fertilizer wanoyo, muzikamthira muphala ndi banja lanu. Ndifuna ndichenjeze anthu amene mukugwira ntchito kwa Adimaki, anthu amene mukugwira ntchito kwa Adimaki mwalowesa chinyengochi chafika paja poipa. Ndizomvesa chisoni kunena kuti pamene kukubwera chokudya kandi mpunga kandi chimanga zafika ponena kuti zinthuzi anthu nkumazigulisira panjira. Mwachisanzo kuna Mtombozi kunali programu yonoti kukubwera chimanga kumeneku, endi chimangachi chikumabwera usiku. Tufuna tipemphe ino amene mukuyendesa za chimanga sichikuyenereka kumayenda usiku, chimanga chizenda masana, wina aliyense akuchiona. Tinanena kuti chimangachi sichawe, chimangachi anaitanisa ndi Joyce Banda kuti chafikire Amalawi. Solo chimanga chikuenda ndi usiku. Ndamva chisoni chimanga chimene chinayeneka kuti chipite pa Adimaki kuna Mtombozi kwapezeka zonena kuti Amaruo kuna Mtombozi anakapanga hayala galimoto ya Naluso ndikukayichingamira galimoto imene inanyamula chimanga kuti anthu agule amizi. Kwapezeka kuti Amaruo kuchigula chimanga chonse chili pa truck ndi anzawo amanyeka. Khalidwe limeneli lichepe.
tsiku lina tikazangomva soti galimoto ija yayima pakuti anthu akugula chimanga, tizamemeza anthu am'muzi kuti katengeni chimangacho mugawane ndi chanu. Ndizomvetsa chisoni truck yonse ya mtundu ndikufuna apolisi akuluchenza, apolisi akumulanje, mupite kuna Mtombozi kumene amanyeka komanso amaluwo atenga chimanga chonse, kugula chimanga chonse ndikukhala chawo. Anthu akuvutika, anthu amene akanayenereka kuti akanatha kugula 2 kg 3 kg alephera chifukwa cha anthu awiri amene wawo. Chimozimozinso ku Baraka kwachitikaso nkhani zimenezi. Kunatumizidwa mpunga oti upite pa Baraka pa Dimaki, anthu akuderako agule pang'ono, koma akalinde ndi aseli. Anthu amene wawa ndi ma big traders amene amagula ndi kugulisa, agula mpunga wonse umene anthu akumuzi akanayenereka kuti agule, akalinde komanso aseli ku Baraka. Boma likuwazuza anthu, ifeso anthu tikupangaso chiganizo chotiso tizizuzana tokha. Chikhalidwe cha mtundu wanji chimenechi? Mwana wa bwana ndi mkazi ake akagula programu pasodi yake, koma chikhalire ni nyumba mwawo. Nkhondo ya Hiroshima ija sinati, wina kugona chipinda china, wina kugona chipinda china, koma akupita pasodi yake ndi kukagula programu. Tena round 1 to 3 yo figure ndeta taona ma president awiri anaima poterepa, ndetaona kuti wina ndi wabodza, president wina ndi wabodza, uyu bola koni uyu. Nde Amalawi chimene ndingakuuzeni panopa, tamba kuyankhulana ndi ma president onse aliyense paekha, ife ali mpopo tamba kuyankhulana ndi ma president tikuwauza zimene ino anthu mukufuna Malawi, kunena kuti ma president tiyeni tonse tiyime pamodzi, tiyende limodzi kuti tithane ndi chipani cha MCP. Nde amayi Joyce Banda iwo sopano atitsimikizira kuti Comrade Ntanyiwa, ineyo tu ndaonanso Amalawi chimene akufuna ndikuti tonse tibwere pamodzi. Ndi amayi Joyce Banda Amalawi akuti iwo onso alolera kubwera nawo pamodzi, nde akungodikira nthawiyo ikwane yoti anthu abwerere pamodzi apange chimodzi. Amayi Joyce Banda ndokonzeka. Nde ena anu tikakuimbirani telefoniso mutiyankhe, sikuti matelefoniwo mwazimise. Tikufuna tidziwe chona chenicheni, Amalawi tauze chenicheni. Amene asakufuna mgwirizano atiuzenso, tauza Amalawi akuti taimbira akana. Peter Mutharika iye wavomeranso, Peter Mutharika wavomera za mgwirizano, akuti alibe vuto ndi munthu wina aliyense amene akufuna mgwirizano, chifukwa cholinga chake akufuna chitukuko mdziko la Malawi chipitirire. Muli bwanja Akeni Msonda, muli bwanja Akeni Msonda, muli bwanja Akenso.
Keninso akuti Peter Mutharika sakuyeneka kuima chifukwa chonoti ali ndi green card. Ndiye munthu amene ali ndi green card yakunja amene kodi anakhala bwanji president kuchiyambi? Anakhala bwanji president kuchiyambi? Keninso ndikuonanso message pa phone panga Enoch Chihana kuti comrade Mtanyiwa inenso ndili okonzeka kuyenda nawo limodzi a Peter Mutharika komanso anthu ena onse amene akubwera. Very good Mr. Chihana, very good, very good. I'm very happy kumva sonena kuti a Chihana, a Joyce Banda, a Peter Mutharika avomereza kunena kuti umodzi ndofunika. Ena anotu kamusitumiza nditachoka pa programu yangayi, ena anonso tikufuna timve ndiye kuti afodi yavomera mgwirizano, PP yavomera mgwirizano, DPP yavomera mgwirizano. Tikudikira zipani zina. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Tati tutingo kuziwisani kunena kuti a Charles Nsaku abwerako ku MCP kuja a Charles Nsaku abwerako ku MCP alowa DPP akuti aona akasuzumira kunena kuti kulibe chabwino koma kuli bwino ndipite uku kumene anthu angoti adabiko nanga mbale wanga kuchaya kugwesa. Why can't you make it 10? Kuchaya kugwesa, why can't you make it 10? Ndawo itu yatatu MCP ngai kupita. Ndikufuna ndipereke utenga kwa Malawi onse kunena kuti programu imene timati tikhale nayo pa Limpopo FM yonena kuti sikuti bwanji kwanuko, anthu akuti bwanji kwanuko za ulamuliro umenewo. Programu imeneja tingoyipereka kwa magulu onse, aliyense apereke maganizo ake. Tisitenga maganizo kuchokera mmagulu taika atola nkhani ali Mpopo ochuluka amene azitenga maganizo ndikutipasa ka muzilemba ka muzitulusa ma audio sikuti bwanji kwanuko malinga ndi anthu amene ma advisor ali Mpopo FM chifukwa cha mashini amene akhazikisidwa aja oti azasakasaka anthu. Anena zonoti programu ichatisayike pazifukwa koma anthu azipereka maganizo awo nde azitola nkhani athu atola zimene zija abweresa pa Limpopo FM. Ife tizibwera ndikupanga programu nde nkhani ndiyonena kuti anthu kwanuko akuti bwanji za MCP, kunchisi akuti bwanji za MCP, ibwerera mboma sibwerera mboma, kumangochi akuti chani za MCP, kuzomba akuti chani za MCP, nanga kutcholo kunsanje kuchitipa akuti bwanji za MCP, kupalombe kumene anakupasani dzina lonena kuti Chilembwe pamene kumene kwako ndi kupalombe akuti bwanji za MCP. Nde tumizani mautengano kuchokera maaudio magulu osiyana ndipo atola nkhani athu ali Mpopo akhala akutola ndikutipasira ife tipanga programu titokoze ma advisor athu. Pamene ndikumaliza programu yanga pa Limpopo FM ndofuna ndigwirizane ndi amene ayankhula kumaliro kwa Alucius Chikuni. Ndofuna ndigwirizane ndi mawu amene anena kunena kuti utengawu upite kwa kumaboma amene akubwera kutsogoloku. Maboma amene akubwera kutsogoloku ndofuna mundimvese bwinobwino utenga umene ndofuna kupereka. Utenga ndikupereka mmalo mwa anthu onse amene agwira ntchito mboma koma panopa sakusamalidwa, sakuyang'aniridwa. Anthu amene agwira ntchito yotamandika pakusintha kwa
dziko la Malawi, kumenyera ufulu dziko la Malawi. Utengawu upite kwa maboma akubwerawo. Boma ilili sikuti lingagwiritse ntchito, komanso nthawi yawo yatha. Nde utenga usuku akhuza. Utenga upite kwa maboma amene akubwera kutsogoloko. Utenga wanga ndionena kuti tiyeni Amalawi, munthu tizimuyamika ali moyo, tisamuyamike atatisiya. Anthu ambiri amene anagwira ntchito yotamandika, pali anthu agwira ntchito ngati madokta mzipatalamo, agwira ntchito ku prison kuja ndi kuseva Malawi prison service, ndi kuchita save polisi, ndi kugwira ntchito m'malo osiyanasiyana, ena omenyera ufulu. Panopa tikunena pano akuvutika. Kuli anthu amene asewera mpira, ndikumaona kunena kuti uja anasewera mpira. Ngati dziko la Malawi linatsuka chifukwa cha mpira, ndi chifukwa cha uja. Lero tikupanga nawo chani anthu amene aja? Lero akuvutika, akusowa sopo wosambira, akusowa chakudya mnyumba mwawo. Nde ndifuna ndipemphe maboma akutsogoloko, tazakhazikitsani unduna wapadera umene uzizayang'ana za anthu amenewa, amene anachita bwino, mbiri ya bwino, amene apanga mbiri ya bwino ku dziko la Malawi. Inuyo mukhoza ndichitira umboni. Lero achikuni atisiya. Achikuni tikwaziwa ndi ntchito zawo zabwino zimene apanga koma banja lawo limene alisiya. Tilolere lizakhale lovutika ngati achikuni sanagwire ntchito. Pali tupena timayankhula za mapesoni aja tatenge tasiye uko. Zizukulu zimene zimapeza thandizo pa chikuni zisalepera skulu, tiyena aboma titengepo gawo. Kuli anthu ambirimbiri amene anagwira ntchito zotamandika, panopa akuvutika. Ena anagwira ntchito ku MPC, anali ma entertainers of entertainers, koma lero akuvutika, akusowa thandizo. Tikufuna boma likubweralo lisakhale ndi unduna wapadera womazayang'anira anthu, mabanja anthu amenewa. Anthu amenewa asamasowe chokudya, akhale ndi nyumba zabwino. Akamamwalira iwonso adziwe zonena kuti boma la Malawi chifukwa cha ntchito zimene ndinagwira anandithandiza. Akuti uyu amamenya mpira bwino, koma mukumchitira chani? Chifukwa akungokhala akusowa chochita. Wakula susangamenyeso mpira. Ndeti kufuna unduna kusakhazika apita Mutharika, a Joyce Banda, a Chihana, ena otimva amene atabwerewo. Musakhazikise unduna wapadera. Anthu asachite kusowera tula mchere. Munthu anagwira ntchito yotamandika mboma, alachakwera waso. Awandei awakusavuta kwa yang'anira kwake. Wana misa Malawi, wabera sa Malawi. Chitokozetu nduna zonse za MCP pomuna Lazarus Chakwera, ndicho linga chonoti musabwerere somboma. Ambuya akudaliseni. Ndikatero Papa FM chigawo cha kumadzulo, ndikatero ndapita munandine komo laditanyiwa tiwonaneso mawa. Sona ya fake.